akan membuat channel YouTube tipe-tipe squishy. Dan jangan lupa di like, comment, subscribe, and share. Tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan Bu, pilih squishy-nya. Tasnya. Halo, ini home sale squishy-nya toko Willy Tasya aksesoris. Sama ya guys, ini nama aku. Nama 8082 558 722 900. Hei Bang, namanya siapa? Pilih. Oh, Willy. Bang, ini berapa ya? Itu 100.000. Mahal banget. Aku lagi ngumpulin uang aku. Ini berapa? Itu 10.000. Ini, Mbak. 8.000. Ini. Itu sama 8.000. Udah deh, aku beli ini aja. Ya. Satu. Oh, Bapak mau dibungkusin? Oh, gak usah. Jadi 8.000 ya? Iya. Nih. Uang pas. Makasih, Mbak. Ya. Jadi 2 loh. Halo guys, aku akan ke toko itu guys. Home sale squishy toko Willy aksesoris. Alamat Pangandaran Parigi, nomor telepon 0822 558 722 900. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Selamat datang di home sale squishy kami. Mbak. Kasih ya. Aduh, kecil banget sih. Mbak, emangnya mampu beli squishy segitu? Oh, tentu saja, mampu banget saya. Betul. Cekala. Oh, ini. Itu 25.000. Enggak ini terlalu agak jelek. Wah, ini lucu banget, Bapak. Ini berapa? Itu 30. Udah deh, borong semua aja, terus bagus. Mbak. Ih, lucu. Aduh, ini pada bagus-bagus nih. Oh, Mbak ini ya. Oh iya, gak apa-apa, gak usah. Ini, aku beli segini, tolong totalin ya. Oke, Mbak. Waduh, yang besar. Waduh. Wow, ini aku paling suka. Enak di squishnya. Dibungkusnya sedikit aja. Ya, gak apa-apa. Jadi semuanya jadi 2 jutaan. Oh, 2 juta. Itu mah kecil buat saya mah. Mahalin dong, Bu. 3 juta. Oke. Hah? Kok 1.000 sih? 1.000. Mbak, awas kalau kabur. Banyak orang yang kayak gitu, Mbak. Awas kalau kabur. Ih, tapi kan ya udah deh, Mbak. Ini please, Mbak. Tolong ya. Aku ngutang dulu, besok bayar. Gak bisa, ini banyak banget squishy-nya. Ya udah deh. Kabur, dia kabur. Pencuri. Kan aku akan beli squishy itu. Assalamualaikum
Mbak. Waalaikumsalam. Selamat datang di home sekuisi kami. Ya, selamat. Stoknya tinggal sedikit ya, Mbak? Oh iya. Besok belanja lagi. Oh, ada gak bayang itu yang es krim jumbo gitu? Oh ada, masih di gudang. Ntar dulu ya kita ambil. Oh ini Mbak, silakan. Ini, wah gak cukup ya? Gak apa-apa deh. Ini, ada yang itu gak? Ini gak jadi ya, Mbak, maaf. Oh iya. Ada yang bapau gak? Oh ada, masih ada. Ntar dulu ya. Silahkan pilih Mbak. Ada celana kamu. Oh, saya mau yang ini. Ada lagi gak stoknya? Yang mana aja? Oh, ada. Ntar dulu ya. Ini Mbak. Udah habis Mbak stoknya, maaf ya. Cuman ada 3 lagi. Oh, saya beli ini aja. Jadi saya beli 2 ya. Iya. Yang ini. Oke. Ini jadi harganya. Ntar dulu ya kita tanyain ke bapak-bapaknya. Pak, Papa, ini berapa? Ih, kamu kabur. Jangan lupa ya di like, di komen, di subscribe, and